kah lah a khat le ni in, keini umchan avetna kipana, amani bon khobang hi a, kipah tah in kho man thei le kei insung, kei kaji kacha ipi ti dam, le kaji kacha iti dan a kangailut thei lou ham ti khat um kha jong le tia hi, namai uva kipah tah, lungmong tah, hinkho kahin man hon ahipoi. Hello, welcome back viewers ho jouse, velen tuni phat in video khat gasem kit utin, tuni kho a video kahin sem hon ding le neokhat kipa thusei lampang ahin na. Chule tuni kho a hiche video a jong ahung lut thah nom leu channel in jong ikilem uvin na, lungset in like, subscribe bol nailou hon jong hin bolpeh diuvin ikitem uve. Tuni kho phat na video kahin sem got na ahile, tuni chu kei, tuni video kahin sem hon na hi Monday ahin na. Tuni sun a chu kei hospital a kana tohna duty komna ahi. Sun a hi kajinu Tuibong langa mecho a chena hi kipa um tah a, subscriber ho ti da, ahilou le viewers ho ti dam hin thil tampi ahin chohpeh in na. Jou teng le ahin chohpeh ho chu kahin vetsah nom uvin, chena chu kipa jal a thil achohpeh ho chu kahin so nom hon in na. Ipi le ama chung a kipa thu gasei uvin, ipi le thil jouse sei masang uvin, kajinu ahin chohpeh ho chu hin vetsah uving kating, video ban ban in na. Ole ipi le ana vetsah pan uving kating na, ahin chohpeh ho chu. Sandal na, phoh sandal ti dam na. Chong kho hi in, chulai sandal tosang, chu jong ahin chohpeh hin na. Teni ho goma, alhom pen a jang a beh hi di tahsan um in na. Kipa um in. Chule lai bucket na jong kho ve leu chun mot jong ahin chohpeh. Chule dragon fruit jong ahin lahpeh. Chule apple jong na, apple jong lang a kg a 300 lang set hin na. Kipa mong chini jong kg 1 ahin lahpeh. Chule everyday jong na, chu kg 1 hai ja chong kho sei khel lou le 100 val, 150 chung hi teitei ding hin na. Chule a bucket na, achoi, aman sei dan chu, kachoina di jong um hi a, bucket jong eilahpeh ati leu hin na. Umdan hi, ipi tai o amin chu khatvei. Eichohpeh nu, achohpeh nu min chu kadoh le, Hoinu Haokip atin na, koi hidam, ken kahepon. Ajipa chu Chongloi ahin, hepi hepu neitin ate atin na. Ken jong kamel hetpon. Chule ama jong aphone kisuhdom le video ho, camera ho chu ana kila hon le pha ding hin, hijongle kakipa hon jal a chu video kahin sem hon hin gave leu chun chu ahin chohpeh ho hi na. Keinin kichoh hon leng hi aja ja kapai hon ding kasat hon lai tah tabang in chohpeh u kakipah hon mong mong jing e, nu Hoinu atin na. Amin chu seikhel da, seikhah dam jong aman jong ana ve nan tin video in, nu Hoinu ama chungin kipa thu sangtah in gasei uvin na. Asa jong eina lahpeh hon in ana hon tai. Lim kakilahpi got le ka phone hoimo val in tin na, phone camera hoimo behseh chule chau asei dan, sei dan chu chau ima jong na einehpeh atin na. Thil dang dang jong achohpeh keu hilou va ve leu chun. Thil jong tampi chau ima jong einehpeh atin na, chuchu. Tuni chu ama jong chu kipah tah a phone eihin bol a, ka duty na mun a kei jong in lhun kal chu ka ngal el a, tabang min thilpha ka chung hon a ahin bol hon jeh a chu, lhun kal a video gasem ding ti chu ka ngal el ahin na. Eipe hon nu hilou le tabang thilpha hin bol nu jong chun video sem hon jong le tilou mai tin jong le keinin koima dong louva chu kipa jal a video kahin bol jing hon ahin na. Video iga sem ngal leu chomkhat kahung houlim nom in na, ipi le hung tou khom hon ing kating, houlimna chomkhat in nei ing kati o. Ipi le tun kahung tou khom hon tan na, ahin thilpeh lah vang alu dehset chu tabang sandal ho jong na gave leu chun. Ijat man ding tam na. Atam lhom tu chom hile, ka jinun tabang asang khat nung adei mama jeng hin na, ama dei lam tan sandal ho jong hi ve leu chun. Kipah mong mong je tuni kho a, avangphat um mong mong Tuibong langa me cho a china kan sei banga chu an cho pen apple ho ipi ipi chini ho jong hi in na. Asa jong hin lahpi in. Kan sei banga, neokhat ga kihoulim pai pai le. Tabanga hin, video ho ken theng theng a kin sei le, YouTube ho kan bol a hi, min hichan gei hin ei ngailou hon in tin, helou chan gei hin, min ei hin kithopi ji hon in tin, thilpha hin bol e ti, hin bol in ti, ti jong hi, kan hope behseh ji lou ahi na. Ken, ka YouTube hin hon lona a purpose pen ti leng kan hon lona pen tah hi. Helou le video kan bolna pen tah hi. Keima hi ga sei dinga Nagaland mi kahi toh. Chilang kai hin, Lamka langa kum pen hin, lasa thiam ho hen lang, helou actor ho hen lang ti ho hi ka ngaisang in na kei, state dang pi a kona hung vahlut kahi jeh na hi. Tabang lasa thiam ho them ka ngaisang jeh na hi cho them hi kimupi ding video sem ding ti hiche purpose a YouTube mong mong kan kihon ahin. Ken a theng theng sei le, YouTube kan kihon a jong hi ka jinu hi kan dosah vah lou ahin na. Kana jachat pi gun lou vang chu video kan sem bul langa jong khun ka jinu hi kan dosah vah pon na. Ken ka jinu hi, ama hi a lhahsam na, lhahsam jeh na, themkhat, mi toh bah lou jep jeh na jong ken YouTube channel jong kahin kihon ahi pon na mo a, jicha khat hina jal a, video i sem khom lou le chun, min jinei hi ta in a chu video sem khom lou chu apoimo jeh na chu, video kan sem khom ji hon thu hin ken YouTube kan kihon a ka sei banga hitabanga hi ka jinu amit mo jeh na ka jinu lhahsam jeh na YouTube channel kahin kihon jong ahi pon na. Kan kihon na jong chu tin ka ji toh video kisem khom inte min ei ngailun te ti jong ka gel kha pon na. Ka sei banga chu, iti a pat na kei gollhang ho a kona social media ti ho ahi. Ipi pi a duh da politics ho a lunglut chu kahi pon social media mong mong a nam sunga hi ka ngailu in na nam, i nam sung hi iti ti dam. I bol thei dang lou um lou, lasa thiam, hilou le album tho, koi koi cho vai ka ngailut jal a ken jong YouTube kan kihon a kimupi thei te kan kimupi a tu langa vang hin ka bol jom tapon masanga chu, khat khat interaction ho ka neipi a ngaisang sang ho na tia chu nam sunga lasa thiam ho tia chu interaction ho kan neipi hin tuni kho a kan sei banga. Chan gei a nei ngailu uvin te ti jong kana tahsan pon. Ka kipah hon mong mong jeng e tuni kho a thilpha hin bol nu keu hilouvin, mi tampi ka chung hon a thilpha hin bol jong adim ado an um tan na hiche. Amin che in jong kan sei jou hon tapon. Hiti hin ana tam in ti mi ei ngailu min ti kiti lou hai ta record jong na kibol thei na. Hita chu amin ho jong na kijih doh a book khat a na kikoi thei na jong le. Ahin bol masa, ahin bol nukha ti jong ka he jou jai hon tapon na ipi jong le. Nam mipi ten, keini nei ngailut hon a, tabang a ka chunga thilpha hin bol hi. Tuni kho a, thilpha hin bol nu chungin jong sangtah in kipa thu ga sei hon in, metui tah hi in tabang a ka jinu te, thil an chohpi u ahi na keinin theng theng a ka jinu jong nao vop lai hi vang a hi keiman. Adu angai khat jong ka chohpi jou lou, theng theng kisei le adu khat jong mi hin nao vop lai le pha pha mot apple ipi pi ho i neh le, naocha jong hoi e ti hin cho jong hin ka bol jou hon lou tah bah hi na theng theng kisei le. Kan sei ngal le neo ka ga sei be le. Nangho mai a hi, i lhasetna hilou le, neo khat i hahsatna ho jong kan sodoh nom ji pon na insunga keini theng theng kisei le hahsa tah a in bara um kei hon bouvin. Ka che le ka va le hon a nom tah a, kimangcha banga nei mu vang va kho. Keini mi nomsa jong kai ding hon poi na. Ta hahsa tah a, kikhou kha ahilou le, in bara um mai mai kai hon in. Kan sei banga mi mai a hi, i hahsat i genthei noi sei ding ka nom pon na. Kei lunggel a, hitabanga ken ka jinu hi, themkhat a lhahsam na mitmo na pa chu, ka sei nom hi pon iti ti da ama toh kilungtoh tah a ka um hon a hitabanga ken bon ka ji chan gei hi ja, ka lungset na ka ngailut na ka kichelna ta kipah tah hin kho ka manpi le khat in kitilkhouna a, ka la khat le ni in keini umchan a vetna kipana amani bon khu bang hi a kipah tah in kho man thei le kei insung kei ka ji ka cha ipi ti dam, hilou le ka ji ka cha iti dan a ka ngailut thei lou ham ti khat um kha jong le tia hi na mai va kipah tah lungmong tah, hinkho kan man hon e touvin na. Insunga sung langa hi neilou tah ahilou le hahsa tah a kikhou kha bou ka hi hon in mi banga ning jeng jung a ahilou le, tam, sum le pai lona kun tah nei a, hita chu sum tampi sang jong chu ka hi pon na. Ipi jong kan sei sao jep tan, kan sei banga YouTube kan kihon a pat na, eingailu hin atam uvin na. Tu keu hilouva, thilpha hin bol tam mong mong hin na, hijeh a hi, tuni lha chu video kan sem ngal hon le, hitichun neokhat beh, viewers ho angin seithei khamkham kipa thu jong le nei ngailutna ban uva chu na, ga keu lum le ti chu kan sei thupi pen nom hin tin ipi jong le, ka kipah hon mong mong jing e, tuni kho a, thilpha hin bol a, ka jinu, thil le lo hin chohpeh nu, nu Hoinu, aman Hoinu ati na, a mistake nei kha ong la kingaidam utin video na mu le na, achungin kipa thu sangtah in kan sei hon e, tua jong, sa jong an chohpeh a kihon min tan jong kan nei hon de hin na, video jong neokhat kan kap thei hon in kap hon in kating, kei jong le, ka hung houlimna video kan sem hal hon le kipa thu hen lang ipi, hoiti lampang jong kan sei chop mel mul jeng in na, chan chu kong houlimna hitan ti o. Hey guys, tua hi kan sei banga chu. Ka nu inu hin tun la ipi me me non ham. Wa, an kam tam jong na hon. Chi tai na. Keini hin min adu da, adu lou dam ka hepon na. Asai alu te tai thava i kihon le na. Ka du jeng hon he keini hin. Ka kong hon na ka ve ve la tun la a. Me an chohpeh chu na. Alu ta na hon he. Keini vang chun ta kihon le ka du pen hon he asai alu te thava kikan le na. Kipah mong mong jeng e, thilpha hin bol nu, nu Hoinu na. Hoinu tin ka jinun. Ama jal a tun la hi, an tui tah ka neh kit hon de tai. Me tui jong keini kha sei ji lou na, nangho jal a hi, me tui kan neh hon de tai o. Guys, ga ve avo chi everyday jong hi. Injo a, video va ja val bip hi de ka ga ti lai a kisun ve avo. MRP jong 490 set hi o. Agoma hi. Ka jinun 500 hi ti chu hi. Ten hi se se jong 500 man hi o. Nasa mong mong hi. Sipi hi he. Dam le. Keini na na chu sot tah kan don hon de tai na. Kipah mong mong jeng e. Thilpha hin bol nu ama le insung mite Pathen in phatthei boh tahen ti chu ka sei thei pen, kan bol thei pen hon ahi o.